A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo maaih qangx aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic gorx-youz dorc-nziec mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo dongh maaih hnyouv hnamv jienv oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv yaac ndongc wuov koi hnyouv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo aengx caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Norm-norm leiz-baaix hmz doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo oix hoqc hiuv taux Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se taux Gong-Zoh Sou 15 zaang 12 mingh taux 18. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux deix ndongc wuov jiu-baang nyei jauv, gorngv taux deix Mose nyei leiz, gorngv taux jiex gaatv nyei leiz wuov orqc, yiem naaiv ninh mbuo caangh laangh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz ih hnoi mbuo fih hnangv nyei aengx taux naaiv mbuo aengx oix mangc taux wuov jiu-baang hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem nyei jiu-baang yiem haaix, Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang fai ni, mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang fai ni, fai yiem Meiv Guoqv, fai yiem ndau wuov Janx-Laauv deic-bung, fai yiem Zong-Guoqv orqc, mbuo yietc zungv Iu-Mienh nyei jiu-baang, mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen oix zuqc zuotc nyungc zeiv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang hnangv haaix nor maaih dongh diuc hnyouv weic fu-sux Tin-Hungh. Gorngv taux jiu-baang laengz zingh Tin-Hungh orqc, jiex daaih duqv maaih fienx haic. Haiz gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv maaih taux 140 mingh taux 150 norm jiu-baang. Naaiv se buatc Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic, benx Tin-Hungh nyei a'hneiv lomh nzoih buatc ceng Tin-Hungh, weic zuqc buatc mbuo Iu-Mienh jorm hnyouv yaac sienx fim wuonv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Maaih mienh sienx camv jienv daaih se yiem Janx-Zei Guoqv, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx mienh mbuo buatc. Hnangv naaic mbuo hiuv gorngv yiem naaic deic-bung maaih mienh sienx Ziouv taux 32,000 nyei dorngx. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh. Liuz, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh haih hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv. Maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang fai ni orqc, bun mbuo Iu-Mienh, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv, mbuo hnangv haaix nor haih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh orqc. Liuz hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv baamh gen se benx longc jienv haic bun taux mbuo norm-norm jiu-baang, bun taux mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim fai Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv haaix nor juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Hnangv haaix nor ndongc wuov maaih sienx fim fai maaih za'eix fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc yiem Gong-Zoh 15 zaang, mbuo doqc yiem 12 yiemc mingh taux 18 yiemc. Gong-Zoh Sou 15 zaang 12 doqc mingh taux 18 orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Gong-Zoh Sou 15 zaang orqc, 12 jiez gorn gorngv, zuangx mienh sekv-sekv nyei muangx Mbaa^naa^mbatc caux Saulo gorngv Tin-Hungh longc ninh mbuo yiem Janx gu'nyuoz zoux nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Gorngv setv, Yaagorpc aengx gorngv, Gorx-youz aac, muangx yie gorngv oc. Simon coqv hoqc gorngv liuz, Tin-Hungh lorz Janx daauh nzunc ginv cuotv daaih zoux ninh nyei mienh. Naaiv za'gengh doix zuqc douc waac mienh nyei waac hnangv fiev jienv gorngv nor, Nqa'haav yie oix nzuonx daaih, oix liepc jiez Ndaawitv nyei biauv-mbaang, aengx longc loz-biauv nyei ga'naaiv ganh siang-ceix jiez. Hnangv naaic se weic bun nyiec nyei mienh oix daaih lorz Ziouv, dongh yie heuc daaih zoux yie nyei mienh wuov deix maanc fingx Janx. Loz-hnoi bun mienh hiuv duqv naaiv deix sic oix cuotv daaih wuov dauh Ziouv gorngv naaiv deix waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou yaac dorh daaih longc orqc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih hnamv yie mbuo Iu-Mienh. Ih zanc bun yie mbuo Iu-Mienh maaih sienx Yesu mienh camv jienv daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh haih jorm hnyouv, maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun haih dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih longc yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh mengh haic nyei njaaux mbuo taux hnangv haaix nor jiu-baang oix zuqc juangc jienv lengc jeiv zoux jiu-baang bieiv nyei mienh. Hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv, hnangv haaix nor haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaiv norm nyungc zeiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang, aengx caux mienh gox mienh yiem naaiv norm jiu-baang, dongh ninh mbuo mbenc sic nyei ziangh hoc fai ni, dongh ninh mbuo koi naaiv norm domh wuic daaih caangh laangh taux ndau wuov sienx Yesu nyei Janx oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei i ziex nyungc yiem naaiv yiemc Ging-Sou, dongh bun mbuo benx gorn-ndoqv, bun mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv nyei, weic zuqc se gorngv maaih naaiv deix buo nyungc doix Ging-Sou fai hnangv Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Da'yietv norm dorngx dongh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx jiu-baang nyei mienh gox caux gong-zoh mbuo, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei se ninh mbuo dongh diuc hnyouv yiem taux ninh mbuo njaaux nyei jauv. Ninh mbuo njaaux nyei jauv fai ninh mbuo njaaux nyei dorngx, ninh mbuo maaih ninh mbuo njaaux nyei fih hnangv. Ninh mbuo lomh nzoih buatc fih hnangv se Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz, fai Janx maiv qiemx zuqc jiex Mose nyei gaatv nyei leiz. Weic naaiv ninh mbuo nzutv zunv daaih, ninh mbuo buatc caux nyei yietc zungv dongh benx gong-zoh fai ni, dongh mienh gox yiem ninh mbuo naaiv norm ziangh hoc dongh ninh mbuo dingc daaih caangh laangh daaih, ninh mbuo oix hnangv naaiv njaaux buatc ei Ging-Sou gan Tin-Hungh nyei za'eix nyei se Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Bide caux Yaagorpc ninh mbuo i dauh se benx zoux bieiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo nyei gorn-ndoqv yaac za'gengh doix Mbaa^naa^mbatc caux Baulo, weic zuqc ninh mbuo juangc njaaux nyei jauv se dongh diuc nyei. Ninh mbuo nyei zien leiz ninh mbuo njaaux nyei za'gengh yiem Ging-Sou nyei waac, zien haic nyei waac, se Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic zuqc yiem An^ti^okc Zingh jiu-baang, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc njaaux nyei, maaih Yiutai Mienh, maaih Janx dongh sienx Yesu daaih. Fih hnangv nyei, Baulo za'diex mbuo caux dongh njaaux jaav nyei bieqc taux wuov An^ti^okc Zingh jiu-baang. Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic wuov yiemc 15 zaang gorngv Baulo caux Mbaa^naa^mbatc caux ninh mbuo dongh njaaux jaav wuov deix bieqc naaic, ninh mbuo njiec qaqv nzaeng ngaengc luonx leiz. Jiu-baang ziouc dingc paaiv Baulo caux Mbaa luonx leiz weic haaix diuc? Luonx leiz taux naaiv deix kang jauv gorngv Janx qiemx zuqc jiex gaatv fai maiv qiemx zuqc. Weic naaiv cingx daaih Baulo mbuo bieqc taux yiem naaic jiez gorn daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz taux Yaagorpc caux Bide dongh ninh mbuo zoux bieiv dorh Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang, lomh nzoih buatc fih hnangv nyei se gorngv Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Jiex gaatv nyei leiz se weic Yiutai Mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh sienx Yesu liuz, mbuo maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv naaiv kang sic ninh mbuo mv duqv caangh laangh hnangv naaiv, ei Ging-Sou nyei waac, se gorngv ninh mbuo gorngv mbuo Janx mbuo dongh sienx Yesu oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nor hnamv daaih, mbuo Iu-Mienh mouz laanh mienh oix zuqc hnangv haaix nor gan Yiutai Mienh jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv maiv gunv meih lunx fai gox, mouz laanh mienh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Naaic se benx mv zeiz Tin-Hungh nyei ndo wuov kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zuangx jiu-baang nyei mienh gox caux gong-zoh mbuo, ninh mbuo yiem njaaux nyei jauv maaih dongh diuc hnyouv. Meih se hnamv mangc gaax, mbuo yiem nyei zuangx jiu-baang mienh muoz, yietc zungv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei naaiv baamh gen, fai yietc zungv mbuo njaaux nyei jauv doix Ging-Sou nyei fai? juangc jienv nyei fai, njaaux nyei, horpc Ging-Sou nyei waac nyei fai. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo haih dongh diuc hnyouv se gorngv mbuo njaaux nyei jauv doix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo njaaux nyei horpc Ging-Sou nyei waac, hnangv naaic nor mbuo haih caux jienv dongh diuc hnyouv. Mv baac se gorngv maaih njaaux nyei jaav, njaaux nyei ndo wuov, mv doix Ging-Sou, hnangv Yiutai Mienh dongh ninh mbuo njaaux gorngv Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz cingx duqv njoux. Se gorngv maaih naaiv nyungc njaaux hnangv naaic, Bide, Yaagorpc caux Baulo, Mbaa^naa^mbatc yaac maiv buatc caux ninh mbuo, maiv haih caux ninh mbuo juangc, weic zuqc ninh mbuo njaaux jaav. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haih juangc jienv dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh duqv, se gorngv maaih njaaux nyei zien leiz, maaih Ging-Sou benx gorn-ndoqv bun taux njaaux nyei jauv, mbuo buatc horpc jienv nyei, ei jienv zuangx jiu-baang buatc nyei zien leiz nor, naaic se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac se gorngv haaix nyungc njaaux jaav daaih, mbuo maiv haih caux jienv zorpc, maiv haih caux jienv dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv duqv nyei se da'yietv longc jienv se yiem njaaux nyei jauv, za'gengh doix Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex nyungc njaaux yiem naaiv baamh gen. Maaih norm dorngx ninh mbuo ih zanc Janx, ndo wuov sienx Tin-Hungh nyei guanh Janx njaaux taux duqv njoux fai sienx Yesu nyei mienh maiv maaih baengc maaih fuqv liuz, hnangv nor gunv sienx gunv longx jienv faaux, longx jienv faaux hnangv, maiv zuqc siouc kouv, maiv buangh zeqc naanc, maiv buangh ndo wuov ging-borqc nyei jauv, fai sienx liuz zuqc zuqc benx bieiv, maiv haih zoux dueiv zoux nqorngv, sienx liuz longx jienv faaux, kungx duqv fuqv, zinh zoih zinh nyaanh longx jienv mingh. Naaic se benx yietc kang yietc bung jauv njaaux hnangv. Naaic zeiz nyei benx Tin-Hungh nyei fuqv mv baac naaic mv zeiz zien kuv fienx nzengc, weic zuqc mbuo buatc taux Yesu nyei maengc se maiv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu ganh fai Yesu nyei sai-gorx, Ziouv Yesu yaac njaaux gorngv, haaix dauh gan Ziouv Yesu zungv oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax. Ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz mv zeiz njien-youh orn-lorqc. Ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz bun cing gorngv maaih ziangh hoc oix zuqc siouc kouv, weic zuqc oix ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc oix ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yesu yaac zungv oix zuqc siouc kouv ndongc taux daic yiem ziepc nzaangc jaax. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien Yesu nyei sai-gorx maiv haih simv duqv ndutv siouc kouv nyei jauv. Mv baac yiem siouc kouv naaic Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih qaqv haih duqv hingh jiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc siouc kouv dangh baav hnangv, mv baac dongh njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx se yiem guaax tin-dorngh, dongh mbenc ziangx weic mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc siouc kouv, weic zuqc naaiv baamh gen zuqc Saadaan, zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv, maiv haih maaih njien-youh orn-lorqc yietc liuz. Njien-youh orn-lorqc yietc liuz nyei dorngx se guaax tin-dorngh, dongh cing-nzengc nyei dorngx, dongh Tin-Hungh gunv nyei dorngx, Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo yiem dangh baav hnangv weic oix nzuonx mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se guaax tin-dorngh. Naaic se zien leiz, naaic se zien njaaux nyei Ging-Sou waac. Weic naaiv mbuo nzuonx taux naaiv Gong-Zoh Sou 15 zaang, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo maaih njaaux nyei jauv dongh diuc, maaih dongh diuc hnyouv yiem njaaux nyei jauv, cingx daaih bun ninh mbuo haih mbenc naaiv kang sic, cingx daaih bun ninh mbuo haih jorm hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv, naaiv benx longc jienv benx da'yietv, dongh bun mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, se da'yietv yiem mbuo njaaux nyei jauv oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic, mbuo buatc naaiv norm jiu-baang fai buatc naaiv gong-zoh mbuo, mienh gox mbuo, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv yiem ninh mbuo sienx fim nyei jauv. Ninh mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix? Mbuo buatc ninh mbuo gorngv nyei waac biux mengh cuotv taux ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Yiem 11 yiemc ninh gorngv, maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Mbuo sienx mbuo duqv njoux se weic Ziouv Yesu nyei en hnangv. Mbuo hnangv ninh mbuo nor, da'yietv longc jienv nyei sienx fim, dongh bun ninh mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, se ninh mbuo funx Yiutai caux Janx sienx Yesu se benx Tin-Hungh hnyouv nyei en. Naaiv se sienx fim nyei gorn-ndoqv dongh longc jienv haic, bun taux zuangx jiu-baang oix zuqc maaih gorn-ndoqv yiem naaiv norm dorngx. Maiv gunv haaix fingx mienh, Yiutai fai Janx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic se benx Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ganh ginv, Tin-Hungh ganh a'hneiv, Tin-Hungh ganh korv-lienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se benx gorn-ndoqv bun taux zoux bieiv nyei mienh, bun taux jiu-baang, weic jiu-baang haih maaih gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh nyei en liepc faaux. Maiv zeiz yiem ninh mbuo kuv sic, mv zeiz yiem ninh mbuo nyei banh zeic, mv zeiz yiem mienh nyei cong-mengh liepc jiu-baang. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh bun Yesu njiec siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo zuiz-mienh. Naaiv se benx Ziouv nyei en. liepc faaux siemx fin nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv mbuo buatc taux Bide, Yaagorpc, Baulo, Mbaa^naa^mbatc caux mienh gox mienh yiem wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim nyei jauv puix Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo maaih gorn-ndoqv horpc yiem Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc ninh mbuo funx ninh mbuo sienx nyei hnangv nor, Yiutai caux Janx duqv njoux se weic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei en, maiv zeiz jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv norm sienx fim longc jienv bun taux jiu-baang yiem wuov norm ziangh hoc, bun ninh mbuo cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv duqv. Se gorngv zoux bieiv nyei mienh, Bide caux Yaagorpc i dauh, ninh mbuo maaih sienx fim maiv doix jaax, maiv hnangv naaiv nor, yie hnamv daaih ninh mbuo maiv haih caangh laangh duqv njiec norm dorngx. Mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim horpc, ninh mbuo zoux bieiv nyei mienh maaih sienx fim horpc, ninh mbuo caangh laangh gong, ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong za'gengh zoux duqv dunh yunh yaac nzoih nzengc. Ninh mbuo nyei sienx fim horpc weic zuqc ninh mbuo hiuv sienx fih hnangv. Ninh mbuo sienx fih hnangv se Yiutai caux Janx duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic jiex gaatv nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux ndau wuov ziv sic mienh, mbuo maaih sienx fim juangc jienv nyei fai? Maaih juangc norm sienx fim horpc nyei fai? Yiem Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv njoux se Tin-Hungh nyei en, fai mbuo maaih haaix dauh dongh sienx gorngv caqv zuqc zoux kouv sic weic duqv njoux, fai maaih haaix nyungc njaaux dongh yiem mbuo zoux jiu-baang nyei mienh muoz? Se gorngv maaih hnangv naaic nor, wuov norm jiu-baang maiv haih dongh diuc hnyouv. Mv dungx gorngv taux wuov norm jiu-baang, wuov norm ndau wuov jiu-baang deic fai mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv haih maaih dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo nyei sienx fim maiv horpc, maiv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv yiem Tin-Hungh nyei en ceix faaux, maiv haih maaih dongh diuc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh mbuo Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang, Bide, Yaagorpc, Mbaa^naa^mbatc, Saulo mbuo, ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv, ninh mbuo nyei sienx fim horpc in Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx gorn-ndoqv bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv. Da'yietv, njaaux nyei jauv juangc jienv. Da'nyeic, sienx fim nyei jauv yaac horpc. Da'faam, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv yiem haaix nyungc haaix bung ndau. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo ziouc buatc gorngv ninh mbuo juangc nyei sienx fim se yiem Ging-Sou nyei waac. Ndaangc 15 wuov, gorngv setv Yaagorpc aengx gorngv, Gorx-youz aah! Muangx yie gorngv oc. Simon cuotv hoqc gorngv liuz, Tin-Hungh lorz Janx daauh nzunc ginv daaih zoux ninh nyei mienh. Naaiv za'gengh doix zuqc douc waac mienh nyei waac yaac fih hnangv nyei fiev jienv gorngv. Naaiv se doix zuqc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh wuov norm jaax lungh ndiev se benx Tin-Hungh longc daaih douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc Tin-Hungh nyei waac bun baeqc fingx duqv muangx haiz Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux, hnangv haaix nor oix ninh mbuo zoux haaix nyungc. Liuz naaic deix douc waac nyei mienh naaic njaaux nyei jauv ninh mbuo fiev cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac. Yiem ih jaax hnoi dongh hnangv Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev daaih nyei Ging-Sou nyei waac. Naaic se benx Ging-Sou dongh ninh mbuo longc daaih weic tengx mienh yiem wuov jaax hnoi. Se gorngv mbuo nzutv nzutv naaiv se dongh benx Tin-Hungh nyei waac, dongh ih zanc faan daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou yietc zungv maaih 66 buonv naaiv. Maaih loz-ngaengc waac, maaih siang-ngaengc waac benx yietc buonv Tin-Hungh nyei waac naaiv. Naaiv se oix nzutv nzutv gorngv, mbuo buatc ninh mbuo gong-zoh mbuo zoux bieiv nyei mienh, jiu-baang mbuo ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo juangc Ging-Sou, dongh diuc hnyouv longc Ging-Sou nyei waac mbenc sic, longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, longc Ging-Sou bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih maaih dongh diuc hnyouv se gorngv mbuo longc ziex nyungc za'eix, se gorngv mbuo longc ziex nyungc sou fai se gorngv mbuo zorqv ganh nyungc sou, zorqv baamh mienh hnamv cuotv, fiev cuotv daaih nyei sou, mv zeiz yiem Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv nor, o mbuo maiv haih maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo maiv haih maaih gapv zunv nyei dorngx, weic zuqc Tin-Hungh ganh haih gapv mienh nyei hnyouv. Weic zuqc naaiv buonv Ging-Sou se benx Tin-Hungh fiev daaih. Weic naaiv mouz deic mbaeqc se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh oix haaix dauh fiev, Tin-Hungh a'hneiv bun wuov dauh fiev cuotv daaih. Mv baac fiev ei jienv Tin-Hungh oix bun ninh fiev, mv zeiz ninh ganh hnamv cuotv oix fiev cuotv daaih. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh doix jienv naaiv deix jauv. Yaagorpc cingx daaih zorqv Ging-Sou nyei waac daaih nuqv jienv porv mengh gorngv mbuo yietc zungv lomh nzoih fih hnangv dongh diuc hnyouv weic zuqc naaiv deix kang sic cuotv daaih doix Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaiv deix jauv hnangv haaix nor. Naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, nqa'haav yie oix nzuonx daaih oix liepc jiex Ndaawitv nyei biauv-mbaang, aengx longc loz-biauv nyei ga'naaiv gapv siang-ceix jiez. Hnangv naaiv se weic bun nyiec nyei mienh oix daaih lorz Ziouv. Nyiec nyei mienh se haaix nyungc? Nyiec nyei mienh eix leiz cuotv liuz Yiutai Mienh se ga'nyiec nyei mienh, dongh mv zeiz Yiutai, naaic se benx Janx. dongh haih nzuonx lorz qangx bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv ih zanc naaiv deix jauv cuotv daaih weic zuqc maaih Janx dongh sienx Yesu daaih, ninh mbuo duqv njoux daaih. Yaagorpc aengx nuqv taux Ging-Sou nyei waac, bun cing gorngv, o, za'gengh doix nzengc Ging-Sou nyei waac dongh Tin-Hungh nyei hnyouv hnamv cuotv oix zoux nyei, ih zanc duqv cuotv daaih zien aqv. Ninh mbuo longc Ging-Sou, doix Ging-Sou, mbenc ziqc, juangc jienv dorh jiu-baang. Ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac, zorqv Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc yiem ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, yiem jiu-baang benx gorn-ndoqv, yiem jiu-baang benx dongh diuc hnyouv nyei jauv. O, weic naaiv ninh mbuo cingx daaih haih nyiemc, haih laengz duqv, haih bieqc hnyouv duqv gorngv, o, Janx sienx Yesu naaic se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ninh mbuo mv qiemx zuqc zoux haaix nyungc hniev jiex ndaangc hoic Janx. Ninh mbuo zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en. Naaiv se benx Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv daaih lauh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo jiu-baang mienh muoz, mbuo longc Ging-Sou bun mbuo dongh diuc hnyouv nyei fai? Mbuo longc Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv yiem mbuo mbenc sic nyei ziangh hoc fai? Mbuo longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv yiem mbuo ceix jiu-baang, liepc jiu-baang, yiem mbuo dorh mienh sienx Yesu, yiem mbuo zunh kuv fienx fai yiem mbuo dongh diuc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv mbuo juangc hnyouv caangh laangh oix zoux haaix nyungc gong, mbuo longc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, ei jienv Ging-Sou longc nyei fai? Weic naaiv cingx daaih longc jienv haic, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei gong-zoh mbuo caux mienh gox, caux Mbaa^naa^mbatc, Baulo mbuo, ninh mbuo hnamv taux longc Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo jorm hnyouv. Ninh mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac daaih, bun ninh mbuo bieqc hnyouv yaac sienx Ging-Sou nyei waac. Maiv waac nzaeng, maiv waac, maiv gunv hnamv ganh nyungc, mv baac se gorngv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo laengz yaac zipv yaac sienx daaih ei jienv Ging-Sou bieqc hnyouv yaac sienx yaac ceix fuqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv, fai maaih haaix norm dorngx dongh mbuo bieqc hnyouv maiv fih hnangv, tov Tin-Hungh tengx mbuo lorz Ging-Sou nyei waac dorh daaih dengv jienv tengx mbuo haih bieqc hnyouv, fai bun mbuo haih mengh baeqc taux hnangv haaix nor juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux jiu-baang hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv fu-sux Ziouv, Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv haaix nor dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo da'yietv oix zuqc maaih njaaux nyei jauv doix Ging-Sou nyei waac. Njaaux nyei jauv juangc jienv nyei benx yiem Tin-Hungh daaih. Sienx fim yaac maaih gorn-ndoqv horpc, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv, gorngv taux duqv njoux nyei jauv, yaac longc Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv taux njaaux nyei jauv, taux mbuo sienx jauv, taux mbuo mbenc sic nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih haih bun mbuo haih juangc jienv lomh nzoih hiaangx faaux, hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, bun mbuo haih nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac jorm hnyouv, bun mbuo haih dongh diuc hnyouv, bun mbuo haih caangh laangh, haih caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh duqv. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv longc Ging-Sou nyei waac, fai haaix dauh maiv njaaux doix Ging-Sou nyei waac, fai zorqv jaav nyei leiz daaih tipv jienv, hnangv Yiutai nyei ziangh hoc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, ninh mbuo tipv nyei se oix zuqc jiex gaatv nyei leiz, ei jienv Mose jiex gaatv nyei leiz cingx duqv duqv njoux. Se gorngv naaic deix jauv se gorngv tipv jienv, mbuo maiv haih caux doic, mbuo maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo zaah mangc, mbuo haih juangc jienv nyei mienh fu-sux Tin-Hungh duqv, oix zuqc maaih sienx fim horpc ei Ging-Sou. Oix zuqc ninh mbuo njaaux nyei jauv za'gengh benx Tin-Hungh nyei ei yiem nyei gorn-ndoqv. Mv zeiz zorqv baamh gen nyei leiz, baamh gen nyei jauv daaih zorpc jienv, fai zorqv guangc Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic, mbuo maiv gunv ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv caux jienv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh maiv maaih za'eix haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou zoux dongh diuc hnyouv. Mbuo haih dongh diuc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh se benx dongh diuc hnyouv nyei gorn. Mv baac se gorngv benx Saadaan nyei gong nor, benx baamh mienh nyei orqv nyei ndau wuov gong nor, se kungx bun nqoi nyei jauv. Yiem gorn mbuo mangc jienv daaih hiuv, yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc, Saadaan jiez gorn ceux lunc bun nqoi nyei jauv, bieqc taux hmuangv doic bun nqoi Aa^ndam Ewaa, bun nqoi Kaa^in Aa^mbel, bieqc daaih taux lungh ndiev bun nqoi baeqc fingx, ceux faan taapv nyei ziangh hoc bun nqoi baeqc fingx. O naaiv deix se benx Saadaan fai mienv nyei gong. Mv baac se gorngv yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh daaih se weic ceix mbuo mienh caux Ziouv horpc, caux Tin-Hungh horpc. Weic naaiv cingx daaih bun Yesu njiec tengx mbuo Iu-Mienh. Yesu bieqc daaih haaix norm hmuangv doic, wuov norm hmuangv doic auv nqox maaih dongh diuc hnyouv. Yesu yiem haaix norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv. Yesu yiem haaix norm dorngx, yiem haaix deix mienh nyei maengc, wuov norm dorngx fai wuov deix mienh maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong caux Saadaan nyei gong se maiv fih hnangv, doix ngaaic camv haic. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, dongh maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Tov Ziouv tengx mbuo zuotc Ging-Sou nyei waac, zuotc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang caux An^ti^okc Zingh nyei zoux bieiv ninh mbuo daaih caangh laangh gong yiem Ye^lu^saa^lem. Tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh meih mbuo yietc zungv zoux fin-saeng nyei mienh muoz, dongh caangh laangh Ziouv nyei gong nyei ziangh hoc haih maaih dongh diuc hnyouv. Caangh laangh Ziouv nyei gong nyei ziangh hoc haih maaih Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, haih maaih zien leiz, maaih horpc nyei sienx fim, haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maiv gunv yiem Janx-Taiv deic deic-bung, gunv yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Zong Guoqv fai yiem Meiv Guoqv yaac fih hnangv, dongh mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc zaah mangc taux mbuo ganh nyei ziangh maengc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih haaix nyungc nyei fai ni dongh mbuo torngv zuqc dongh diuc hnyouv nyei jauv bun mbuo maiv haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh? Fai haih maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc goiv yaac oix zuqc tiuv weic bun mbuo haih maaih dongh diuc nyei jauv? Nzunc baav zuqc zorqv ganh nyei ga'qiex cuotv mingh fai ni? Nzunc baav zuqc zorqv ganh nyei ndau baamh gen nyei jauv cuotv mingh, kungx longc Ging-Sou nyei waac, kungx longc suonc hnyouv suonc eix nyiemc ganh zoux faix, maanc dingc Tin-Hungh nyei mbaeqc cingx daaih haih fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv yie mbuo, ginv yie mbuo yietc zungv mienh muoz hiuv duqv Ziouv Yesu. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo zuangx Iu-Mienh. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv, haaix norm deic-bung, bun yie mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih maaih dongh diuc hnyouv, haih bun yie mbuo njaaux nyei jauv maaih gorn-ndoqv, zien leiz, maaih horpc nyei sienx fim yiem Tin-Hungh daaih, yaac maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, zoux ndau wuov mbenc sic nyei jauv, bun yie mbuo haih tengx jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen fai yiem njiec nyei deic-bung nyei jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang, norm-norm deic-bung dongh maaih mbuo Iu-Mienh haih souv jiez sin daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, haih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx jangv jienv mingh, weic bun yie mbuo Iu-Mienh dongh maaih ziex ndau wuov cin waanc mienh dongh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, tengx ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Dongh sienx liuz Yesu nyei mienh haih jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh longc yie mbuo Iu-Mienh haih jorm hnyouv, haih souv jiez sin daaih weic Ziouv nyei kuv fienx, souv jiez sin daaih weic Ziouv nyei gong, liuz mangc dingc Ziouv nyei gong nanv jienv buoz fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz doic. Baengh orn oc. Ih hnoi ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mbuo aengx haih jiu tong doic orqc, caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.